Töötanud spordiarstida 40 aastat ja mänginud tennist ka 40 aastat. See kogemus on kõik nüüd siin kaante vahel. Olen Madis Rau ja Kaido on olnud minu spordimeditsiini valdkonna peamine õpetaja. Ma olen spordiarst ja traumatoloog, üks tennise vigastuste raamatu retsensentidest ja projektile kaasa aitajatest. Saan öelda, et tegemist on väga vajaliku raamatuga nii sportlaste, harrastajate kui ka tavainimeste jaoks, aga ka perearstide jaoks, sest just perearsti juurde jõuab viimasele rohkem ja rohkem tennisega tegelevaid sportlaseid. Perearsti jaoks on raamat hea enesetäiendus, kirjutatud ja illustreeritud lihtsalt ja arusaadavalt, hõlmates kõiki olulisemaid vigastusi nende ennetust, diagnoosimist ja ravi, mis võivad nii tennisemängus kui ka mujal meid tabada. Soovitan see raamat endale kindlasti hankida ja saada osa Kaidu kogemusest ja soovitustest.